Il fantaçut Samuel al servive il Signôr presince di Eli. In chê volte al jere râr il câs che il Signôr al fevelàs, che no si vedeve mico ad ogni pît alçât. Sichè duncje, une dì Eli al jere lât a butâsi te sô cjamare. I siei voi a scomençavin a indebulîsi e nol viodeve di bot nuie. Il lampion di Diu no si jere nancjemò no distudât, e Samuel al jere lât a pognisi tal santuari dal Signôr, là che e jere l'arcje di Diu. Il Signôr al clamà: «Samuel!» E lui al rispuindè: «Ve chi che o soi.» Al lè di buride di Eli e i disè: «Ve chi che o soi, che tu mi âs clamât.» «Jo no ti ai clamât gran», dissal Eli, «torne a durmî.» E lui al tornà a durmî. Il Signôr al tornà a clamâ: «Samuel!» Lui al jevà sù e al lè di Eli e i disè: «Ve chi che o soi, che tu mi âs clamât.» «Jo no ti ai clamât, fi gno», dissal Eli, «torne a durmî.» Samuel nol cognosseve ancjemò il Signôr, e la peraule dal Signôr no jere stade nancjemò no rivelade. Il Signôr al tornà indaûr a clamâ Samuel pe tierce volte. Lui al jevà sù e al lè di Eli e i disè: «Ve chi che o soi, che tu mi âs clamât.» Alore Eli al capì che al jere il Signôr che al clamave il frut. E i disè a Samuel: «Va a durmî, e se ti clamin, tu âs di dî: Fevele, Signôr, che il to famei ti scolte.» E Samuel al tornà a pognisi te sô cove. Il Signôr al rivà e si fermà. Al clamà compagn di chês altris vias: «Samuel, Samuel!» E Samuel i rispuindè: «Fevele, che il to famei ti scolte.» Dissal il Signôr a Samuel: «O stoi par fâ in Israel une robe tâl che ducj chei che la sintaran a us runtinaran lis orelis. Ta chê dì o fasarai cuintri di Eli dut ce che o ai dit in merit de sô cjase, di insom fin da pît. Visilu che jo o condani la sô cjase par simpri, parcè che lui al saveve che i siei fîs a maludivin Diu e no à coregjûts la fe nuie. Par chel jo al zuri a la cjase di Eli: ni sacrificis, ni ufiertis no rivaran adore di parâ jù il pecjât de cjase di Eli.» Samuel al polsà fin ta buinore. Po al vierzè lis puartis dal templi dal Signôr. Samuel al veve rivât a contâi a Eli ce che al veve viodût. Ma Eli lu clamà: «Samuel, fi gno.» E chel altri i rispuindè: «O soi chi.» I domandà: «Ce ti aial dite po? No sta platâmi nuie. Che Diu ti fasi chest mâl e ti reonzi ancjemò chest altri, se tu mi platis ancje dome une peraule di ce che ti à dit.» Alore Samuel i contà dut, cence platâi nuie. Dissal Eli: «Al è il Signôr, che al fasi ce che i semee ben a lui.» Samuel al cresseve in autoritât. Il Signôr al jere cun lui, e no i lassà colâ abàs nuie di ce che i veve dit. Dut Israel, di Dan finamai a Bersabee, al saveve che Samuel al jere costituît profete dal Signôr. Plui indenant il Signôr al continuà a fâsi viodi di Samuel altris voltis, dopo che si jere pandût a Samuel in Silo. E la peraule di Samuel e rivà par dut Israel, come peraule dal Signôr.